I ddod yn ohebydd ac i ddanfon eich straeon i ni yn Caerdydd Ni, cliciwch y botwm dewch yn ohebydd lleol. Fe wnaeth hwn agor gwefan newydd o'r enw Storini. Cliciwch rhagor o wybodaeth am Storini, a fyddewch chi at y wefan yma sy'n yn hollol trwy gyfrwng y Gymraeg neu trwy gyfrwng y Saesneg. Unwaith chi wedi creu cyfrif, allwch chi mewn gofnodi fan hyn, ond yn y man cyntaf, mae eisiau chi greu cyfrif. Felly, enw cyntaf, a beth fydden ni'n neud fan hyn pe bai ni mewn blwyddyn 9 enghraifft fydden ni'n rhoi 9 fan hyn, o leia wedyn fyddwn ni'n gwybod pa flwyddyn ysgol i chi. So, cyfeiriad e-bost. Cofiwch eich cyfrinair oherwydd fydd angen i chi ddefnyddio hwn eto tra'n arwyddo mewn. A clicio i ddechrau gohebu. A dyna chi, fydd hwn yn creu cyfri i chi. Pan ych chi'n logio i fewn i Storini, mae'n gofyn i chi ddefnyddio Location Services, a mae hwn yn bwysig bod chi'n gysgu, bod chi'n galluogi i hwn i ddigwydd. Wedyn ni fe gewch chi yn bach o daith o amgylch y wefan. So mae'n rwydd, os ych chi eisiau danfon adroddiad bris o rhywbeth sy'n digwydd yn y ddinas, allwch chi wneud fan hyn. Adroddiad llawn, le mae'r manylion i gyd yn mynd yn llawn fan hyn. Os oes yna ddigwyddiad yn digwydd, ych chi'n gallu fel rhyw ffair haf neu rhywbeth ych chi'n gallu ychwanegu fel hyn. Neu os ych chi eisiau danfon lluniau mewn gyda dim ond caption byr, ych chi'n gallu wneud fan hyn. Beth sy'n bwysig i chi wneud cyn dechrau yw i mynd i'r profile a bod chi'n aseinio papur lleol, a bod chi'n edrych fan hyn ar papurau lleol a bod chi yn ffeindio Caerdydd Ni. Felly mae Caerdydd Ni ar y gwylod, a mae eisiau chi cadw'r newidiadau, a wedyn ni llwch chi ddechrau ohebu. Na i ddanfon adroddiad bris, a mae mor rhwydd a helo, dyma fy adroddiad cyntaf. Danfon hwnna, a mae hwnna wedyn ni'n dod trwyddo ato ni yn y tîm golygyddol Caerdydd Ni. Diolch a phob lwc gyda'r gystadleuaeth.